Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşarı aşarı gezerim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim. Heq to de vo, ti meberve, ti Heq razî bo. Riwayîs de ve sonerê ma, sifte mi to rê wastê elgîyê rindîye, nika kî nîyadoxunê xo rê biwajîme, biwajîme nîyadoxê ma delal, sima kî eve çimunê xo vînenê, peyê ma de kî nusno, Kara Elmas diyarına hoş geldiniz vanê ke. Peki, mi na kilame qey va ke? Qey va, suka Zonguldak derîme. Cao de rind derîme, ewro tika rê meymanîme, bêrê pêro pîya bifetelîme. Se vanê? Kilama Zonguldak bî, coka mi va ke, he. Mi ke hên va. De hadi ma şîme. Haydi. Ez son. Nereye gidiyorsun? Kata son? Sara kati. Ma son çê xo. A çî de, kotî ra çî de? Ez kakim kay tabîyêne. Ya sarson. Ez nika nê lulîkî cêm ben. Sek rindek o. Sanki çîya mi linga mi. Kızım, sanki çîya mi linga mi. Bilmem. Komir de xebetin. 425 metre bina hard derim. 425 metre. Evet. Sarê mi hurîno. Qey? Meymanê to estê? Meymanê mi estê. Sarê ki hurîya meymanî yenê. Ma çê hîn vanê? Nê, hên nêvanê. Pirnika însan ke hurîya meymanî yenê. Dest ki hurîne çê êno? Dest ki pere yenê. Pere yenê. Ya. Peki ninge ki hurîye çê êno? Linge ki hurîye ra esta. Ha, ra esta. Ra ma ki esta. Peki nîyane ki hurîye çê êno? Qe çê nîno. Her ca ra çî. Sona kot, sona kot ya. Temasekî. Millet ha uca ma beklî keno ha. Ha? Diyor. Bîyê top çay noro. Vengê xo meke, vengê xo meke. Dae. He. Mi rê xevere ame, di hîrê roj ra ave. Vake ke, Çiğdem, yamu yamu so Zonguldak. Uza de nîyajnîyê lule esta. Heya, heya. Ha? He, var. Kam a? Ben. Ti ve Heq kena? Vallahi. Lax kena? Vallahi. Lax nêkena? Ha. Nîyajnîyê lule ti ya? Heya. Ti xêr ama. Xêr qebul. Ti destê xo bide mi. Mi honde ke to fetelîyo. Aha, Heqo sikir ma reştîme jüvîn. Heya, heya. He, se kena? Ti wes be. Se biker ke? Çîyê nêkena? Nê. Çira? Lê çêna xo der a. Lê çêna xo der a? Ya. Çi rind, çi delalî. Heya, qida. He, qaytê to kena? Heya, ya. Ti ka ro nênîsena çêneka to? Ha, sona ya. Kot nîsena ro çêneke? Çênek Îstanbul der a, ez Îzmir der a. Ti kî Îzmir der a. Ma çi îsê to Zonguldak de esta dae? Ya. Mordema min a. Gule, Gule mordema min a. Gule mordema tu ya? Ya. Heq tey vo. Ya, Heq tede bak. Nika namê to çayê Lula? Ya. Hatice, ama Lule diyor. Lule. Ma çi rê Lule vanê? Ya, ya. Çi naye rê to rê vato Lule? Ya, ya. Ti kot ra wa? Ez Mazra ra wa. Ti Mazra ra wa? Ya. Kamci Mazra? Mazra heme Yîpe. Ha. Mazra çira ca verda ama tika? Ma se ke çêna mi tebîya bu. Çêneke to arde ya? Ya, ya. Ya. To a sona yena? De hiç gitmiyor. Huy! Vallahi. Pepo vana valla. Yok. Ma Yusuf çitur welatê xo ewk nêkeno? Teyna mi vîr kuyo yani. Sebep çik o? Burası daha iyi. Çik o, sebeb çik o ya, hên vana. Sevevîye çin a? Ha. Eke sevevîye ke çin a, ez to ra heredîn. He. Ez biheredîyê to ra. Çira biheredîne? Mi rê çîyê vana? Ez son. Nereye gidiyorsun? Kata son? Sona kotî? Ma son çê xo. Bazık sonu. Ti kî sona? Ya. Pîya şîrîme. Ya. De bê ma pîya şîrîme. Rawze. De rawze. De rawze, ti kî sona, ez kî son. Hadi. Ma son, sima vinderê nika. De hadi şîrîme. Hadi. Heqa emet. Nîyadoxê ma yê ercayî, meymanîya ma dewam kena, kot dewam kena. Ma na defa mintiqa xo vîyarna, heta na dem ma qe nêşîme na mintiqa. Ez namê mintiqa vajî, şima zanenê, Karadeniz. Hetê Karadeniz de cawo de rindek esto. Zonguldak ebe komirê xo meşhur o, şima zanenê. Nika ma vajîme Zazayê ma, miletê ma, şarê ma cayê de nêvindeto. Her cayê Tirkîye de estê, şikir ke estê. Îta amê Karadeniz de ke estê. Ha, şu apo delalê na îta vindeto. Ez guman ken ke ma beklî keno. Ma bi xêr dî. Xêr bi selamet. Selamî dî. Sek. Xêr ama. Xêr mîyan de me. To jî xêr ama ma vajîme. Se kena, rind a? Allah razı olsun. İyi, ti kî xêr ama. Xêr mîyan de me. Ti kam a, kamîya xo ma hala ma rê vaje. Ez Seyîd Ali Karadağlı, Erzingan de Esenevler köyünden buraya gelmişim. Tercan Lolanlı Medresinde. Şima ser, ti Lolij a? Lolij a ne? Maşallah. Derezayê min a. Ma dereza jübînîme. Şima ser. Peki, Ap Seyîd Ali, çand serr o ama îta? 33 serrî yo. 33 serrî. Heya. Peki, Ap Seyîd Ali, ti îta çi doz kerd, yanî qandê çinay ra, semedê çinay ra ama îta? Ya, ez seba ke îşte nuna xo ra aman îşte. Seba nona xo ra ama îta? He, aman îşte îta gurîyane bîyan emeklî. Çi kar kerd? Ti va ke ez seba non ra ama îta. Ez îta belediya de îşçî bîyane, gurîyane. Belediya de? He. Suka Zonguldak ra memnun a, îta weş o yanî? Na memleket, mesela Kirmancê ma, Tirkî birbirine daha yakın yani. He. Çok ev koy. Yani millet nacay her ca ra rind o. Burada qetîyan olayî nêbenê. Yani herkes jumîn nas keno, jumîna merhaba keno. Têde jumînê dost, dostê jumînê yenê, şonê. Yani naşka o cihetî rê çok rind o yani. Zaf rind o. Çi rind, şikir. Heq şima jumîn ra cêra mekero, Heq tengasîye medero. Amîn, amîn. Heq kar gurê şima raşt bero, Heq kederê şima medero ma vajîme. Amîn, amîn. Ez îndî xatir wazen. De hadi xatir be to. O güllerin içinden canım, koşarak, koşarak gel bana gel. Maşallah. Geldim zaten. Ti xo ra ama? He. Tirkî qesey nêkeme waye. Tirkî nêzon, Kirmancî qesey konu. Ma mîkrofon saye hen gureta. Ma ayna bijî qesey bikerî. Nika îs. Ama veng nîno. Veng nîno? Tabii veng nîno. Nîno, nîno. Yeno, yeno. Veng yeno. Veng yeno. Yeno, tamam. Yeno. Ha, sima. Tamam. Ha. Ti kam a? Ben şey hanım. Hanım yani. Hanım a? Ez hanım yani. Xêr ama. Xêr mendime. Xêr ama. Xêr mendime. Se kena? Weşîya to, Heqa sikir. Ti se kena? Ez kî rind ane. Zaf rind ane, çok iyi. Heq ardo hure ke ti rind a. Rind ane. Sima kî rind ê, ma kî rind îme. Ma kî rind îme, doğru, ti kî rind a, ez kî rind ane. Heya. O mîkrofon kot ra kote destê to? Mi Soner ra aldım. Pers ke, pers ke. Tu mi ra pers ke, cewab bidî. Ez pers kerî, ma mîkrofon to gureto, to dest der o, ti vana roportaj ez virazen. O zaman ez to tutum bide. Tabii, kote tenge. Wa mi kote tenge. Ha. Ti kot ra wa hala? Ez Erzincan ane, Lolan ane. Loliz a? Evet, Loliz ane. Heq şerefê to var kero. Sağ ol. Yê rind ke ti Loliz a. Sağ ol. Ti ke Lolizê nêvîyêne mîkrofon nêguretêne. Evet. Soner kî Loliz o, mîkrofon do to dest. He, tabii, o Loliz o, tabii, Loliz dan mi. Tabii. Sima mordemen kenê, aştên kenê ya. Yok, yok. Heq sima de bo. Sağ ol. Hên vajî. Sağ ol. Roj çitur derbaz benê? Îta senê yemegî pozenê sima, ez meraq ken, Xizir. Ma her yemegî pozeme. Sanki çîya mi linga mi. Xizir bak, sanki çîya mi linga mi. Bilmiyorum. Uy, pepo. Ya de yılan vejîya, yana kesek vejîya. Qalê mor meke. Ti be Xizir kena qalê mor meke. Tersena. Ay, destê xo mi ra menê, nê. Destê xo mi ra menê, destê xo mi ra menê, nê. Nîyade. Tamam, tamam. Ha, bak, ti be Xizir kena. Tamam, tamam. Qe destê xo melewne. Ha, tamam, destê. Ha, nîyade, remen sor Xizir bak. Nê, nê. Mîkrofon onca tam to dest. Nê, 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 tamam, tamam, veng nê. Tamam. To ke cevap tamam, tamam. Tamam. Pepo, tu ça mi visna pêro? Mama, bak, uta de vejîya, çî to vak, çî zere. Nê, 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 çî çina, çî çina. Ha? Qalê yemegû kerdêne, senê yemeg rind pozena? Yemek her çî yemegî pozeme valla, çik amî pozeme. Doman moman estê, birayê mi esto? Doman estê, di tenî domanê mi estê. Mêrdê mi merdo. Rametîya Heqî şêro rê asto, Heq acîya cîgerunê to to nêdo. Amîn. Hên vajîme. Amîn. De haydi, Erzingan rê selam vajîme. Ma qirfitîme ha. Xizir bak ti ma qirfitîme, qalê mor kerd. Suka Erzinganî rê. Herkese selam söylüyorum. Küçüklere gözlerden, büyüklerden elinde annem var, kardeşim var, o ablama var. Herkese selam. Dumanê cixaranî yo, zalim qelbo kemerînî yo. Hesreta xo qe pers meke, nazerê mi vezneno nya, nazerê mi vezneno nya. Hesreta. Ha uca amika, ha uca. Verê çêverî runa de. Gezik xo dest der o, ma nîya dizdîya şorîme. Hala. Ti dîya sek rindek rindek, sek sivik sivik runa de. Ma bi xêr dî. Xêr û selamet. Qewetî bo. Sağ ol. Xêr ama. Xêr mîyan de me. Se kena, çitur a? Weşîya to, Heq razî bo, tu weş be. Gezik naro. Gezik qey naro? Hala bijê xo dest, bijê xo dest. Gezik bijê xo dest ke ma gezik tay bidime naskerdene. Ha. Hînî yo? Ya, ya, vat. Ti hayrê mi bîya ke ez ama ti hînî qaytê mi kerd. Darbeya ninganê to ame, mi qayt kerd. Darbeya ninganê mi heşna. He. Maşallah, na yaş de goşê to rind heşnenê. Goşê mi heşnenê. Goşê mi heşnenê. Heq emro xêr bido, emro weş bido. Goşê to, çimê to, nîya tim o tim weş bê. Heq kederê to nêdo, tim weş nê. He? Nê, nêqefelîyo. Ma na yaş de ti çik o yanî? Verê çêveran ya runa de. Purt estê, purt ko konto. He, dara pelanê xo rişnenê, he, ti gîna runa de, hînî yo? Purtê daranê. Pekî ma amika xo nas bikerîme. Kam a amika ma? Ez Erzingan ra wo. Erzingan ra wa? He, Parzinge ra wo. Parzinge ra wa. Şima ser. Uca ra kî ama Mazra. Uca ra ama Mazra. He. Mazra kî ama îta? He. Çand serr ama îta? 30 serr esta. 30 serr o. He. Qey ama îta? Ameyme îta, domanî amey, amey. Domana dime ama îta, he, he. Ema xwezka qey mîyamêne îta, dewe de bimandêne, domanî kî bîyamêne lê to. Doman nêvinetî. Nêvinetî. Ma ameyme. Tabî. Yanî ma vajîme nona însan kot ro bo, însan gereke nona xo dime şoro. Îla ke. He. None kot ra ame uca vindene. Pekî çand doman ardî? 10 tenî. De? He. Maşallah, 10 tenî. Heq kederê ci medero. Heq kederê to kî nêdo. Pêro pîl ê? Pêro pîl ê. Zewejîyayî? Di tenî bekar estî. Jû laj, jû çêneke. Di tenî bekar estî. He. Ti îta se kerd? Emrê xo îta se derbaz kerd? Nonê çêyî pot? Tim o tim. Yan zî to şîya tever de xebetîya? Nê, ez nêxebetîyo. Nêxebetîya. Axa mi emeklî bî. Axa to emeklî bî. Ha, aylixa to esta. Ha. Şikir ke esta. Ebe xeyr, ebe weşîye bure aylixa xo. Sağ ol. Peki to, amkê to namê xo ma rê nêvat hona? Namê mi Medîna wa. Ha, nika ma namê to kî bizanîme ke bidîme naskerdene. Şar gegane sêr keno vano, ya şima qesî kenê, qesî kenê ama name pers nêkenê. Name pers nêkenê. Kam a yanî, xo bido naskerdene, hînî yo? He. Amka Medîna çand serrî ya? 72 der o. 72 der a? He. Maşallah ya. Yanî no yaş de hona ewka xo ser a yanî, hînî yo? Heq, ma vajîme ver dest paya mekero şima. Amîn, amîn. Şima ma ser a kêm mekero. Allah. Şima tarîxê ma yê, kamîya ma yê. Sağ ol. Şima ke mebê, ma kî nêbemê. Hînî yo? Ya, ya. Peki ti program ma sêr kena? Ne, her roj sêr kena. Her roj sêr kena? Her roj sêr kena. Çi vînena? Yanî, ma vajîme eke sêr kena weşîya to şono? Tabî weşîya ma şono. Qey şono? Ma sima rindek qesey kenê, dew fetelînê. Ewku fetelînê, elaw fetelînê, sêr keme. Ama zaferî kî zonê ma êno qesî kerdene, ez zonê ma qesî kenê. Dahîna weş o, hînî yo? Îlay ke. Peki ez xatirê xo wazen to ra, destê xo bide mi reyna. Çiçega verê Munzurî, ax lê nurê, lê nurê, zenûran gula Munzurî, had lê nurê, lê nurê, çiçega verê Munzurî. Ax lê nurê, lê nurê, zenûran gula Munzurî, had lê nurê, lê nurê, çiçega verê Munzurî. Qewete vo, bereketli vo daye. Aha, vake xêr ama, xêrê to, Olî Dîwan de qewul vo. Aha. Lew nana mi ra. Ha, lew nana to ra. Mi kî lew na to ra. Evet. Se kena? Rind o, lew nan çimanê to ra. Ez kî lew nan to dest ra. Evet. Ti esto, ti çin o, xêr a, bostanê to ez vajî. Evet, bostan ramon. Ti no de, ti ramito? Fasula na de, mancar no de, domates no de. Aha. Salatalık no de. Ha. Xiyarî no de. Faşley no de. Patlıcan, biber no de. Be, o, maşallah, maşallah. Îsot, mîsot, her çî esto. Ma lolikî? Mısırı ke no de. Ha, lazutî. Lazutî. Zonê ma de vanê lazutî. Ha, lazutî kî no de, maşallah. Ma her çî esto, evet, her çî esto. Ma namê to delal? Namê mi Çiçek a. Çiçek a. Çiçek a gul sosina. Evet. Hên vaşîme. Namoy de wes o. Ti Çiçek a, ez Çiğdem o. Evet. Nika mana namê mi kî sosina, yanî Çiçek a. Evet. Namê to kî xora Çiçek a. Evet. Ti Çiçek, ez Çiçek. Nika ma se bikerîme? Ha? Ma baxçe xo awe derîme. Ha. Fasula koke kenme pir. Ondan sonra mancar nanme de. Ha. Ta to pers ke sonra vaj. Pincarê çinay? Pincarê sûr o, çik o, ma çik o? Pincarê lazon o. Yeman Karadeniz. Evet, ya, ya, ya. Yeman nîyo. Yeman nîyo, ha. Tomê xo wes o. Ha, tomê xo zof wes o. Kot ra wa? Ez Pelagoze ra wa. Pelagoze. Aha. Kamcî het der o, kamcî suke der o? Erzincan, Tercan, Pelagoze. Erzincan. Evet. Ez to ra çîyê wazen. Ez to ra çîyê wazen. Ti va Erzinga, de jû kilama Erzinganî ma rê vaze. Pîya vajîme. Nêzonon, pîr va ez nêzonon kilama. Nao ma 67 serr o ke ez îtka ro ha. 70 serr o? Nê, nê, 67 serr. Ez 8 serrî de amo îtka, ta kî nêşîyo Erzincan. Ha, domanên de ame îtka, ta îtka şîyo mekteb, îtka mêrde kerdo. Îtka hîrê domanî, çar domanî bî, mêrdê mi merd. Domano ra mi îtka kerd pîl, an lazê ma bî pîl, anî bon ma viraştî. Se vajî, Heq sevir to do. Onca qewete do to ke 25 serrî de. Lingû ser pay ra vineta. Evet. Amîn. Ez êndî xatir wazen, mi hona ke to ra xatir nêwasto, kamera ma giran giran, ma qesa xo biqedênîme, min û to ra tika tenê bigurîme ya. De haydi. Ay bide mi, de haydi. Erzingan rê selam vaz. Çiqa ke ti nêsona, Erzingan rê selam vaz. Erzingan rê zaf zaf selam. Uska lazê apê mi esto. Aha, lazê apê şîya. Ali İnci. Ali İnci. Zaf zaf selam. De haydi. Domanê ma pêro İstanbul der ê, zama ma pêro İstanbul der ê. Ha. Akrabê ma pêro İzmir der ê. Her ca de, her ca de miletê ma esto. Ha, nika çitur beno ha? Ey beno îşte. Lê nurê, lê nurê, çiçega verê Munzurî. Ax lê nurê, lê nurê, zenuran gula Munzurî. Abla, ya ti zaf qefelî ya. Ê bide mi, ti mîkrofon bijî xo dest. Heh. Qay ez urinda to de bixebetîya. Sağ ol. Qay alkarîye ardim bikerîya. Sağ ol, Allah razı olsun. Tabi qeydo ke kena, anîya kena, ne? Anîya. Înkon yavaş yavaş gerek. Hetê ma de se kenê? Ezmiş mebe ama. Anîya danê biro kok ra benê ya. Ha, yavaş yavaş o ke yê ezmiş mebe. Cok ha, he, he, cok înkon. Trafîk medî medî, henî yo? He, he, zerar ci medîme bira, cok ha. Tamam. Cok yavaş o. No bostanê kamî yo? Bostanê ma o. Ê şima o? Heq bereket kero. Sağ ol, Allah razı olsun. Peki şima no çi waxt ramit? Ha, 10-15 roz est ramito. 15 roz o. Îta ma vajîme topraxê îtay senên a? Verimli ya. Verimli ya? Her çî êno reseno? Her çî reseno îtka. Çi esto mesela? Çi esto yanî, çi vana o esto. Pancar, pancar, marol, biber, domates. Faşla, her çi rameme. Her çi rameme. Peki no çik o? No pancar o. No pancar o. Kam weno no? Nî ma keme dolma sarmış keme. Abla, ti nê nas kena? He? Mora qiskekî. Mora qiskekî? A çî de, kotî ra çî de? Ez ka kin kay tabîyêne. Ya tersin. Ez nika nê lulîkî cêm ben. Tersin ci ra. Tik tersena. He, wella zik tersin. Ya se bîyo ya, ti ya se rindek o. Tersin ci ra. Yo se rindek o, ha? Ez tersin. Ez qe nêtersen xulê. Aha, guna war o. He, he, guna war o. Abla, ti kam a? Ez Mazra Loluranık. Mazra, maşallah ya. Erzingan'dan ne? Mazra Loluranık. Îta pêro Lolij ê ya. He, ma pêro Lolij îme. Xerca Lolija de kes çin îta? Estê, Tirkî ki estê. Tirk, nê, nê, yanî ewk rê van, yanî. Têde Lolij î ma, Lolij î. Hetê ma ra van yanî. Hetê ma ra têde Lolij î. Têde Lolij ê. He, he, têde Lolij î. Heq kemanîya Lolija medero. Amîn. Hînî yo? Allah Allah. Namê to çik o abla? Namê mi Resimgül a. Resimgül? He, he. Resimgül. He, he, Resimgül a. Abla, o senê qeyd o, o senê... Ma no zamanda hîn na pira. Zamanda. He. Kamcî zamanda? Ma çi zan, pîyê mi yine hîn demek ki layık dî, no zon. Hîn dîyo eceb. Ma no zon ki. He? Se vazê, no zon. Nêzon. He. Peki, doman to estê? Hîrê lazê mi est. Hîrê lajê to estê? He, he. Axayê to çi kar keno? Axa mi înşaatçı, şu anda îtka nîyo, Rusya der o. Înşaatçı, Rusya der o? He, he. Axa îta nîyo? Nê, axa mi îtka nîyo. Ey! Ma ti se qayîl bîya ruşina Rusya? Olsun, ez güvenmiş axa xo. Heq şima jumîna cêra mekero. Allah Allah. Çand serr şî Rusya? Ha, ben di serr. Beno di serr. Peki pera ruşneno? Rusneno, pera xo. Çiqa ruşneno? Yene ta. He? Yene ta. Peki. Allah bin bereket bidero. Heq bereket kero ma vajîme. Heq keder medero. Allah sağ ol. Ê ke ma seyr kenê Erzingan de, dewa de, şeheranê bîna de, îna ra se vana? Mesaj to esto? Pîlo lewnon desta. He. Zik ma vera selam kon. He. Ma am xo ra dewe de yaşamış bena, zimistan sona Almanya ra. He. Bira mi ki İzmir der ê. He. Pêrune lewnon desta, zaf zaf selam von. Soran herkese, vistewrê mi dewe de estê. Şima ser. Herkese selam von. Şima ser, Heq razî bo. Heq sima ra razî bo. Sağ ol, Allah razı olsun. Bijêro. Bijê. Nika dano ma ro. Nê. Bijê. Bijê aşkım. Bijê aşkım. Ma ki bijê aşkım. Wa ma bi xêr de. Her bi selamet. Se kena, wes a, rind a? Rind a, nê, tu se kena? Heq razî bo. Weşîya sima, durumê ma rind o. Wextê sima, halê sima, durumê sima. Çok şükür o. Aha, mîkrofon şî. Maşallah. Aha, nona ma kî ma dest ra şîye. Canê dey wes bo. Lazek o ez vajî. Lazek o. He, lazê min a. Lazê tu yo? Heq to rê verdo. Amîn. Heq razî bo. Heq to ra kî razî bo. Namê to çik o? Namê ho Ahmet Çınar o. Namê xo Ahmet Çınar o. Ya. Ma namê to? Namê mi Gülümser o. Gülümser a namê to kî, sarê û çimunê ma ser. Birayê ma bi xêr to rê kî? Xêrê qebul bo. Çitur a, wes a, rind a? Heq razî bo. Weşîya sima wazeme, sima se kenê? Rind îme. Lewnon destanê to ra. De bijî lew destê mi ra. Maşallah, lew na. Destê ma kî lew kerd. Be, lew çimê to ra nê. Mi kî lew na çim ra. Ma kerd pak. Namê xo ma rê vaze. Namê mi Engin o. Engin. Sarê û çimunê mi ser Engin. Engin, Zonguldak de se kena, çi esto, çi çin o? Zonguldak de. Aha no kî, aha no kî lazê to yo. 34 ser Zonguldak de roseme. Üniversitede gurun, güvenlik ana ez. Xo rê xebetun, işte ta artık memleketa ma bî. Nika endî bî welatê sima, tika bî welatê sima ya. Çira hên bî? Çira hên bî? Anka tabi, ez dewe de doğmuş bîyane. Kamcî dewe de ama dîna? Erzingan, Mazra, Mazra de. Mazra, Mazra de ama dîna. Evet. Sika Erzingan. Jû serre bîyane amane îta. Ya, jû serre bîya, ti ama tika. Mo pîyê to ama tika ez vajî. Yani. Yî tika se kerde? İşte seba kar, nûnê xo dima ame, verende bira pîl ame, apê mi. İşte apê mi pîyê ma ardo. Yine kî xo dima kas kerd. Yani, yani. Ardo tika, vato isma bêro tika ya. Yani seba kar, kar kî kot ro, somo uza artık. Zê însanî ke kotî bî mird, welatê însanî uza o, ti hên vana ya. Yani. Raştî kî hên a qesa rast a. A qesa rast a ama o nîyo ke yanî însanî welatê xo xo vîra bikero. Nê, vîra nêkon, az, ez, Mi to rê hên nêva xo ra. De, amane 10 yaşê xo. 10 ser? Yani 10 ser, yani 10 ser dima şîyane kot ki doğmuş bîyane şîyane oza. Merak, merak kerd tabi. Şîyane, îra dima kî hîrê çar roz, hîrê çar defa rena şîyane. Eke nasip beno na ser, înşallah, rena son. Esmer, esmer rena son. Xanima to kot ra wa? Erzurum ra wa. Erzurum ra wa? Ya. Zor ma rind qesey kena ama. Musna. Ti musna. Ey ra musa. Kam musna? Pîrka mi. Pîrka to musna to. Heya. Heq aye de vo. Eke wes a, Heq amro xêr ci do. Eke merda, wes a, wes a. Wes a. Heq amro xêr daye do. Acîya lazê sima kî sima medero. Heq sima rê verdo. Ez êndî son, xatir wazen. Namê to çik o? Namê mi Gülistan a. Gülistan a. Najnîya Gülistanî kot ra wa, kamcî mintiqa ra wa? Biz Mezre. Ti Mezra ra wa? Mezre ra. Yanî Erzingan ra wa. Hînî yo? Aha, Erzingan. He. Çi waxt ama îta? Var 30, 30. 30 serr ama îta, hînî yo? 35 est ameyme. Qey ama îta? Na ekmek nerede? Ekmek ma kot ra yeno oraya gidiyoruz. Ha, non kot ro şomo uca. Tabii, non kot ra yeno oraya gidiyoruz. Yanî kam ke amo îta seba non ra amo? Seba non aynı tabii. He, yanî ebe rindekîya îtay nîyamê? Yok ya, bizim memleketê ma daha basır. Memleketê ma daha rind o da. Memleketê xo ra hes keme. Ha, memleketê xo ra hes kenê, ha, hes keme. Hama memleketê nonê çinî bî, perê çinî bî, geçim çinî bî. İşte non çinî bî, tabii nêgurîno kes. Kes nêgurîno. Hêgayî çintene, çayır çintene. Canê şima weş mi vajîme. Ama mi ta xo rê işte belediye de gurîya adam. Adam belediye de gurîya, adam. Ha, adam kam o? Ya ben beyim işte. Mormekê to, îno? Mormekê mi işte belediye girdi işte, belediye de çalıştı. He, belediye de xebetîya, belediye de gurîya. He, bî emeklî? Emeklîyena xo ame işte, kalp krizi geçirdi, öldü. Ha, vefat kerd. He. Rahmetîya Heq şoro astanê de ma vajîme. Sağ ol. Çand serr o merdo? 13, 14 sene oluyor. Yani 13, 14 serr esto. Aha. 13, 14. Eke peynîye de rê Heq ma vajîme can weşî bido dîna, can weşî bido şima, keder medero şima. Amin, amin. Peki ta şona êna Erzingan? Ben her zaman gidiyorum, geliyorum yani. Ez îndî xatir wazen. Tamam. Bimanî weşîye de. De hadi. Xatir bi to. Ay, güle güle. O roje Zonguldak. O roje Zonguldak ra şêrîme. Aha, wae uza ra. O, ma ve xêr dî wae. Aha, zona ma zona. Bê tika, bê tika. Kerem ke wae. Se kena, se kena? Rind ayne. Sima xêr ame. Xêr mendîme. Rind ame. Xêr de ve sima. Heq raşî bo. Se kena, çi esto, çi çin o? Ez kî Îstanbul ra ameyne. Maşallah, ti meyman, ma meyman. Sima meyman, ez kî meyman ayne. Aha. Îstanbul ez sima hep qayt kon. Ama gegane karê îsê mi ke bî, qayt nêkon. Aha. Nika ti Estemol kot ra vejîye, Zonguldak kot ra vejîye, way? Pîyê mi tika maden de gurîyêne. Daman mi ameyme tika. Tika bîme pîl. Îşte veyvike şîyêne Îstanbul. Zewejîyêne şîyêne Îstanbul. Lazê xalika xo guret şîyêne Îstanbul. Bîyêne Îstanbul. Xo pê dest nîya guret, vake ke bê ma pîya şêrîme ya. Evet. Ya. Hîn şîme Îstanbul. Heq sima cêra nêkero. Amîn, amîn. Hepimizi. Wes û war ve sima. Raştî kî miletê ma tika Zonguldak de xeylê bîyo, xevera ma hata na waxt çinê bîye. Ama Heqo sikir ma ameyme reştîme jüvîn. Evet. Ez to ra xatir wazen. Sağ ol. Ti kî wes be. Vatena to esta ma rê? Vallahi işte zevkle seyrediyorum. Türkçe konuşayım biraz. Batırdım. Nê, nê, hasa, hasa. Sizi zevkle seyrediyorum, takip ediyorum. Herkese de söylüyorum. Aha. Biraz da Türkçe konuşayım. İyi ki geldiniz, tanıştık. Hadi sağ ol. Elinize kolunuza sağlık hepiniz. Reklam kena. Reklamlar. Hen vajîme, de bimane weşîye de, xatir ve to ame. Nîyadoxê ma delal, meymanîya ma û Zonguldak dewam kena. Ma na dem de lê ma de jü bira esto, bira ma vajîme maden de, komir de xebetîno, ê de ewro qalê komir keme. Bira ti xêr ama. Yanî qebul olsun. Sima xêr ame. Xêr mîyan de me. Nika ma va ke komir de xebetîno bira. Ma rê tay derheqê maden ser qesî bike. Karo senên o yanî ma vajîme. Îşte kamera de nîya de hîn qayt ke. Komir de xebetin. 425 metre bina hard derine. 425 metre. Evet. Lokomotîf ramon ez. Ti lokomotîfçî ya. Evet. Yanî se kena mesela ma vajîme? Ve arabanê talû bon, komir kenê pir, înû oncon ana ebe lokomotîf. Ê araba kî kenê pir, ti îna bena, ê tala kî reyna bena uca, ê kenê pir. Ya. Karê to tim nêwano. Yanî ti ma vajîme qazme, huy nêcena xo dest. Ez 3-4 ser laham de gurîyane. Laham. Laham çik o? Laham, yanî ra komir sürmüş kena. Pey komir vînenê yanî. Çudir ke tunel sürmüş kena ya. He ya. Hîn kemerû lamiş keme, kemerû qule keme, dînamît kendimizi patlatmış kenê. Teqnenê yanî. Teqnenê. Hîn ege te komir dî verdanê za. Pekî, ti çand serr o no kar de xebetîna, gurîna? Ez no 13, 14 serrî yo. 13, 14 serrî yo. Ha. Ha, xeylê wexto ti xebetîna. Pekî, karo de rehet o, karo de çetin o, zor o, yanî ya, ti se vînena yanî? Karê bina hard her zaman zor o. Zor o. Ha. Hemî jî yanî ma vajîme, yanî hînî 10, 15 metre nîyo yanî. 15 metre nîyo. Qas kîlometre yanî. En yaxinê xo, ser hard de en yaxinê xo, nika ma 425 metre de gurîme. 425. Ya. Hona ti vana dêra kî daha xorî esto yanî. Hona îra di ca bîn xorî estê. Nika ê kî 560 metre. 560. Ya. Jû kî 330 metre. 330 metre ama 450 de şenik o. Daha cêr o yanî. Ha, xorî der o. Ha, o daha hîna sona xorî, ha, sona xorî. Keno 700 metro yanî. Tabî, tabî. Pekî ez wazen çî pers bikerî. Binê hardî, binê erdî ma vajîme senîn o, se vînena? Yanî ti ma vajîme xebat ti şona binê ardî. Eke xebat to xelesîya vejîna serê ardî. Ya, ya. Ti se vînena? Yanî binê ardî senîn o, ma rê tay. Binê hard tarî yo. Tarî yo, hînî yo. Ya. Yanî lambe ma estê. Ebe çila, lambe ma estê ya, çila îşte tam şey bareta o keme. Ebe dînû vîneme. Pekî ti şodiranî şona, şandanî şona? Ma hîrê vardîye some. Hîrê vardîye? Ya. Ez mesela Pesewe saat 10ûne de son, sodir 6ûne de vejîn. Sodir 6ûne de î sonê saat cemê son saat 3êne de vejînê. Cemê şan de vejînê. He, cemê son saat. Yanî beno ke wexto ke ti şona binê ardî, o wextî kî beno tarî yanî. Mesela şandî kî beno yanî şona. Ya, qe farq nêkeno. Sodir bo, son bo, binê hard tarî yo yanî. Peki îta na mintiqa de çand tane ocaxî estê ma vajîme? Valla ocax xeylê rê. Xeylê. Xeylê. Zaf ê yanî no? Zaf ê. Yanî verê coy ma zanîme ke îta Zonguldak de zaf karker yanî xebatkar bî. Ama na dem zê verê coy nîyo herhalde. Tabî na şenik o. Nika zê ver nîyo. Virende îtka mesela 30 hazar, 40 hazar milet gurîyêne. Nika yanî çiqa esto? 8 hazar, 10 hazar ancak esto. 8 hazar yanî xeylê şenik mend. Peki geçimê xo senîn o? Yanî rind o? O geçimê xo çudir yanî, sosyal. He, geçimê xo rind o ma yanî. Ma îşî ra memnun a yanî? Memnun me ya. Memnun a. He. Peki ma rê kamîya xo kî vaje, namê xo kî vaje? Namê mi Tekin o. Tekin, namê soyadê to? Turan. Tekin Turan. Ma bizanîme ke ma kam de qesî kerdo, hînî yo? Kam de qal kerdo? Ti kot ra wa? Ez Erzingan ra ne. Erzingan ra. Mezra ra wane. Mezra ra. He. Peki. Nika êndî wextê xatirî yo, ez wazen to ra pers bikerî. Mesajê to esto eke ma seyr kenî? Valla mesajê mi îşte yaxinê xo ro selam kon. Mesajê mi nîyo. Mesaj to yo, Heq razî bo. Heq şima tofanan ro bela ra dûr bero, Heq keder medero. Amîn. Kar gurê şima raşt bero. Ez îndî xatir wazen. Bimanê weşîye de. Xatir be to. Ma ser. Ahu vera Xidirê min, cigera min sona raye. Çiğdem. Vile çot îme ya. Tayê vile çot mendîme. Nika ma Zonguldak de programê xo onca viraşt. Amayme peynîya programî. Cao de muhîm derîme. Cao de, hanî, deza ke dê ma uza derîme. Heya. Nika ma vajîme maden de eke maden de xebetînê zaf xizmeta de pîlî kenê. Hama tayê estê ke îşte peynîya ma de kî aseno, ge-ge îşte binê maden de manenê, mirenê. Yê kî 276 mordem binê hard de mend, kamcî waxt de mend? 3 Adar 1992 de mend. Ma vajîme rametîya Heq şoro astanê dîna. Rama Heq şêro asto, he, vajîme ya. Se bikerîme, îndî xatir biwazîme, terakî. Tayê mirozin mendîme, bimanê weşîye de. Xatir be sima. Xatir be sima. Meso, meso, biko Xida, gos ra.